Hai, salam sejahtera. Dalam episod kali ini kita akan berbual bersama seorang penjajak muda yang bernama Jack Malik. Jack adalah anak kelahiran Ipoh dari kedua ibu bapa yang berasal dari Kelantan. Awal tahun lalu Jack Malik menerbitkan buku terbarunya, sebuah kumpulan sajak yang diberi judul Sajak Jack. Usia perkenalan kami sebenarnya masih baru. Pertama kali saya bertemu Jack Malik adalah di Georgetown Literary Festival pada tahun 2019. Beliau adalah salah seorang daripada puluhan tetamu lain yang diundang sebagai pembicara. Di situ Jack berbicara tentang Khairil Anwar dan penjajak-penjajak lain yang disanjunginya. Namun, Jack ternyata lebih menyerlah ketika dipentas bersama sekeping kertas sajaknya sendiri. Di situ beliau memaparkan makna menjadi muda. Gejolak jiwa, kemarahan dan berahinya terhadap segala yang menumpang lalu kadang-kadang tidak terluahkan oleh kata-kata. Oleh kerana itu, Jack kemudian berbahasa melalui tubuh dan segala perhiasannya. Festival sastra yang menjadi tempat kami mula bertemu itu hanya salah satu perhentian buat penjajak ini. Kami juga kemudiannya dipertemukan di acara-acara lain. Untuk kali ini, kami bertemu di Tinta Budi, sebuah kedai buku sederhana yang terletak di Kampung Atap, Kuala Lumpur. Di sini, Jack berkongsi tentang detik-detik awal pertemuannya dengan puisi, cara beliau berkarya dan bagaimana beliau melihat perkembangan dunia kesusastraan di Malaysia, khususnya dalam kalangan anak muda. Semoga perbualan ini bermanfaat untuk anda. Selamat mendengar. Aku mungkin tahu macam mana kau start menulis puisi, menulis. Ya, mungkin kau start dengan essay and then lepas tu jadi kau gagal menulis essay and then actually by cerpen and then akhirnya keluar jadi menulis puisi dan mungkin bermula pada masa sekolah dulu ya. Dan pada waktu tu juga nama Jack datang. Yes. Tapi itu yang aku tahulah. Tapi aku nak tahu yang mungkin lebih detail, macam mana pengalaman ketika engkau bertemu dengan puisi. Kalau kita boleh letakkan dalam istilah dia, mungkin adakah pengalaman tu seperti mendakap puisi ataupun memakai puisi? Bertembung. Okey, bertembung. Bertembung I think is the proper lagi tepatlah istilahnya bertembung sebab my mom, mak saya ni memang jenis dia menekankan kepada pembacaan. Dia tak adalah tekankan macam you kena jadi sastra ataupun sastra is important in life. No, but basically her backstory adalah mak dia seorang, my grandmother maternal side, seorang yang buta huruf. Tapi my late uncle maternal side, abang sulung mak saya seorang guru sekolah dan dia sering membawa buku-buku Indonesia, contohnya macam 80s Hadiat Miharja. Dan dia membaca puisi-puisi, syair-syair, cerita kepada arwah nenek saya. Dan for an illiterate person, menangis mendengar cerita-cerita ni, how she longs untuk boleh menulis dan membaca. Tapi ialah orang kampung zaman dulu kan. So benda tu memberi kesan kepada ibu saya. Jadi nama-nama macam selain daripada Samad Said semua tu, banyaknya macam contohnya I think ada 2 novel yang sentimental bagi saya. Satunya Atan Long, Subuh, very beautiful novel yang dan sangat relevan. Tulis pada tahun 60-an, berlatarkan tahun 57, baru ambang kemerdekaan, and it tackles about agama, like macam mana Kutubah selalu berkisah kepada akhirat, selalu berkisah kepada hal-hal agama, tapi dunia juga adalah form of ibadah, that kind of thing, and also interracial marriage. Saya tak mengatakan benda tu adalah novel yang terbaik dalam kategori itu, tapi menarik dah. Tahun 60-an dah membincangkan intermarriage dan memang itu adalah hal-hal kan. Tapi itu masa tu di Ipoh atau di Kelantan? Masih di Ipoh. Saya di Ipoh. Dilahirkan di Ipoh. Saya membesar dan lahir Ipoh. Tapi ibu saya dia lahir di Kelantan. Tapi dia banyaknya membesar sebagai orang perantauan. Form 1 sampai Form 6 di Johor Bahru, STF, dan
tahun 70-an Mm-mm. di Universiti Malaya Kuala Lumpur dan menikahi ayah saya dan menetap di Kuala Lumpur. Tapi mak saya ada pernah mengikuti kuliah bersama dengan Saleh bin Unit. Okay. Jadi I think itu yang dia macam selalu ceritakan saya, and masa dulu saya dengar lah. Tapi saya follow up. Before 2015 saya tak kisah sangat pasal sastra. Tapi macam Din tanyalah like my backstory, macam mana saya boleh bertembung dengan puisi. Yeah, like saya patah hati. Okay. Yeah, basically patah hati yang macam runtun. Tapi kenapa puisi? I mean, saya cuba. Ada apa dengan puisi? Saya baca. Okay, saya rasa saya punya gateway kepada alam sastra. Trilogi Legenda Budak Setan. Okay. Yes. It helped me, even though bila tengok balik quite problematic because of macam homophobic and whatnot semua tu. But it helped me get through that phase. Then saya rasa macam cuba nak menulis cerpen ataupun prosa lah. But nak heal, fictionalize my, macam nak tulis autobiography lah ni, ataupun semi-auto kononnya lah. But then again rasa macam I'm an intuitive kind of person. Saya gerak hati saya kata macam I cannot do this. But then transitioning to poetry masa tu sekitar 2014, dan saya rasa okay, I think I can do this. Dan secara kebetulan juga, that's the thing, my life is a series of, you can call it, boleh kata coincidence ataupun boleh kata macam fate or destiny, whatever. Tapi itulah, saya rasa macam saya berada di tempat dan masa yang alhamdulillah betul dan tepat untuk saya. Sebab after saya dah menemui yang okay, I think puisi ni boleh saya tulis. Okay. Awal 2015 Fazlina Hishamuddin dengan Wani Ardi mengadakan bengkel puisi. Dan saya ikut bengkel tu, dan itu yang menapakkan saya untuk okay, I want to be a poet. Saya nak menulis puisi. Dan akhir 2015 saya berjumpa dengan Jizwan. Okay. Yes. Ramai orang macam pemuisi penyajar kan? Ataupun mungkin dia tak panggil diri dia penyajar lah, tapi dia menulis saja, ataupun dia berkarya menulis puisi. Dan pengalaman menulis puisi adalah pengalaman yang personal, yang agak tersembunyi, diam sendiri kan. Tapi Jack bertemu dengan community sastra, terutama di sastra, komuniti sastra indie, golongan-golongan muda, dan pertama kali mungkin di projek Rabak di KL kan. So dia community lah. Bagi aku agak menarik juga, sebab nak tengok bagaimana, for me, I mean a group is like a pesta. So you get involved in something, and then you do something. You have the idea of becoming somebody, macam becoming a poet, instead of like it becomes naturally like that. So how do you see, ada tak pengalaman memang sendiri-sendiri sebenarnya, ataupun kelompok-kelompok ni yang memainkan peranan membentuk Jack Malik? Definitely kelompok membantu sangat-sangat, especially membawa anda ke places lah. Like for example, it's not really about politicking lah. It's more about ataupun make connection lah. It's about I mean, okay, connection datang secara natural, dan saya tak percaya ia sepatutnya artificial dari segi you want something out of it. I mean, betul, kita semua orang want something out of anything, tapi networking sepatutnya based on solidarity rasanya. Macam like I vibe dengan you, macam kita ada ni like, macam support system. That is a keyword, support system. Tapi I wouldn't go into details lah, like of the politic of a community, ataupun macam the gossips and the
the messy part lah. I think I'm just going to skim the surface lah. Basically when 2015 came, I was doing alone. Saya seorang. Tapi saya biasalah anak muda, budak muda yang gian, yang dalam bahasa Ipoh yang menggeletar. Menggeletar. Pergi sini event sini, nak baca sini, nak baca situ. And alhamdulillah antara otai scene lah, which is Muhammad Jezwan. He's a founder of Project Rabak. Dia nampak yang saya ni tag dia selalu kat Instagram. So he decided macam okay lah, jumpalah. Saya ingat lagi. So Jack mencari perhatian. Macam wow, macam Jezwan notices me. Nak jumpa saya, okay. And kita jumpa kat Ipoh. Kebetulan dia pun orang Ipoh. Dia orang Simpang Pulai. Dan saya memang besar di Bandar Ipoh. Lahir dan membesar. Jadi 2015 kami jumpa di McDonald Station 18. Saya ingat lagi, saya masa tu membaca Fariuddin Attar, Conference of the Bird. Tak ada niat pun, just bawa nak tunggu dia, sambil tunggu dia baca lah kan. Tapi mungkin dia dah sampai dah. Tapi mungkin sebab yalah Fariuddin Attar kan, Sufi. Berat, very very sastra. The first thing dia cakap kat saya masa dia nampak saya, kejap, hang cabut semua benda ni, hang pecat semua benda ni. Saya macam tergamam lah, macam saya macam tak faham lah, because first time jumpa kan, macam maksud apa. Then he mention lah, like macam this persona of power, nak kena deep, nak kena berfikir, bersembunyi di dalam rahsia, ataupun mimpi dalam mimpi rahsia, those kind of benda-benda berat. Saya tak nak benda tu. Dia cakap jadi biasa, jadi just be you. Tapi antara ada satu persoalan mungkin yang aku rasa Jack struggle juga pada waktu sekarang, iaitu untuk mencari identiti. I mean identiti itu sebagai, mungkin orang terbayangkan belum tahu siapa Jack kan, macam tu. Tapi bila masuk dalam community tu, kau rasa boleh jumpa ke tak? I mean, masuk dalam kerumunan community instead of like walking alone and then finding yourself macam tu. I think for me dalam ini yang saya perasan lah, orang luar suka meletakkan kacamata mereka kat atas diri saya. For example, aku sendiri. Maybe. I mean, because bila tanya orang ni, dia tanya pasal Jack Malik. Oh, Jack Malik seorang macam ni. Kalau tanya orang tu, dia cakap Jack Malik macam ni. Which adanya saya setuju. Adanya saya rasa macam, jauh api dari panggang lah. Sebab for me, mungkin saya dah mungkin saya tahu identiti saya siapa. Mungkin saya kenal. Saya kenal, ataupun saya tak ada keraguan lah. Kalau bukan kenal pun, saya tak ada keraguan yang siapakah Jack Malik. Cumanya saya tidak ada masa saya tak mempunyai the eloquence, untuk tak ada kefasihan untuk menerangkan siapa diri saya. Tapi untuk secara bahasa mudahnya, saya dibesarkan oleh Rabak. Bagi sejauh mana Pak Agi mempengaruhi Jack? Pak Agi mempengaruhi saya dari segi, mungkin ada orang selalu sebut bahawa bila orang sebut Jack, orang akan sebut Pak Agi ataupun Jack Kerouac. Itulah. Cuma yang macam saya harap dengan podcast ni membantu sedikit lah, sebab dah banyak kali juga saya cakap benda ni, mungkin orang terlepas pandang. Tapi saya ingin tekankan yang Pak Agi lebih kepada, macam saya cakap, like vibe. Vibe kita sama. Saya suka antara banyak-banyak penyanyi 70-an, saya suka Pak Agi. Because mungkin sebab apa tajuk dia tu? Buku ketiga dia, Yang. Dia punya prakata tu sangat antara prakata yang terbaik daripada buku sajak tahun 70-an. Tahun 80-an, 70-an. Sebab dia membunuh kemutlakan. Sebab
sebab macam kalau dalam Tunas Cipta anda penonton di luar sana boleh baca Tunas Cipta edisi April sini, terbitan April, bilangan nombor 4. Saya ditemu ramah oleh editor Tunas Cipta. Dan saya ada menekankan yang kemutlakan adalah musuh utama seni dengan sastra lah, because you cannot deal with absolutism. Kan? Dan apa yang sepanjang saya bergelumang dalam dunia puisi, ada jugalah dengar yang macam, oh awak tak boleh buat macam ni, you tak boleh buat macam ni. Antaranya macam code mixing dan code switching. Mereka bukanlah gatekeeper, tapi suara-suara quote unquote authority. Ya, jadi tapi interesting juga sebab 2017 kita ada masa tu indie book publishing naik, mungkinlah kalau tak salah 2017, and then dia ada waktu jatuhnya, dan Jack lahir ketika zaman tu mungkin sudah menurun-nurun kan. Dan kelahiran indie itu adalah sebagai satu respon terhadap sastra-sastra Dewan Bahasa Pustaka DBP, dengan bahasa-bahasa yang strict, dengan bukan bahasa yang strict tapi ada rule-rule dan indie menawarkan satu kebebasan ke situ. Dan agak ada kontradik juga sebab bila Jack mention tentang ada gatekeeper dalam ni. Bagaimana ya kan dalam I mean indie, dia seakan-akan ada rule baru, ada undang-undang baru dalam ni. Indie tidak terlalu bebas. Yes, alternatif dengan mainstream dia akan sentiasa ada gatekeeper. Dari secara sedar atau tak sedar. Basically it's because for me saya rasa bergantung kepada art direction dengan taste. So mungkin style saya tidak tak masuk untuk publisher A. Dan publisher B pula fokus on prosa, dan publisher C pula mungkin mereka tidak mempercayai market puisi. Dan publisher D nak terbit saya tapi tak ada modal. Mungkin. I mean this is just hypothetical lah. Bukan, this is not bullet untuk tembak siapa-siapa. It's just the situation yang saya nampak sebagai seorang penulis lah. Dan mungkin publisher E nak terbit saya tapi mereka ada nak mengubah puisi saya sikit. Macam ada macam contohnya kami punya in-house punya style, bahasa-bahasa yang bahasa dialect ataupun bahasa campur-campur ni kena slanted. Saya tak berapa kisah sangat benda tu, tapi kalau tanya saya lebih suka kekalkan as it is, melainkan saya sendiri yang kekalkan dari segi bahasa lah maksudnya. Dari segi bahasa, apa tu? Susunan atur. Macam contohnya macam if saya boldkan perkataan tu, ada sebab saya boldkan perkataan tu. Kalau boleh kekalkan. Alhamdulillah untuk Rabak Lead dan Caterpillar saya terkejut. Caterpillar saya ingat dia akan macam ubah ataupun macam pilih sajak-sajak yang agak safe. Tapi saya gembira sebab mereka dia tak terlalu kacau sangat. Dia tak kacau langsung. Malah dia mencantikkan lagi manuskrip tu, sebab saya lah penulis kan. Saya tak ada lagi kepakaran untuk menyusun satu flow. Tapi editor Trajak-Jajak, siapa tu? Ainul Muayyana. It's a very bloody damn good editor. So this is it's a toast for Kak Ainul. Jack, tentang proses, proses berkarya, proses menulis, mungkin ada perbezaannya dari segi sebab dah terlekat lama dekat rumah, and then biasanya macam mana menghasilkan proses. Saya tak ingat saya beritahu kat siapa, tapi saya kata saya ni old school sebab kau ada dalam penggunaan bahasa, especially percampuran bahasa Melayu dan bahasa Inggeris dalam salah satu puisi. Bagaimana penggunaan dua bahasa itu, bagaimana dari segi expression mungkin. Saya rasa it's a generation punya thing. Sebab saya seorang millennial 93. Lebih selesa macam gitu. Dia bukan soal selesa ataupun soal nak menentang sangat pun. Dia soal
natural. Okay. Sebab saya perasan my generation, millennial ataupun Y generation dengan Gen Z, Zennials, mereka Zennial, mereka pun dia orang pun ni code switch, code mix. Mana lagi senang, VM ataupun English dari segi mencari istilah-istilah, mencari istilah-istilah penting dalam puisi? Istilah sebab saya juga translator. Saya memilih untuk mengekalkan istilah daripada menterjemahkan istilah. Tapi mencari istilah maksudnya menggali istilah-istilah baru, mencipta istilah baru. Contohnya macam selfie. Okay, saya awal-awal saya mengaku saya tak berapa gemar perkataan swafoto. Tapi lama-lama saya rasa okay, boleh. Tapi ada juga beberapa istilah yang saya rasa okay, ni sedap, tak ada masalah. Contohnya tanda pagar, hashtag tanda pagar sedap, saya suka. Saya akan menggunakan tanda pagar. Tapi beberapa istilah lain tu mungkin saya tak akan pakai kot. Saya lebih suka macam contoh swafoto. Saya terima swafoto, tapi saya lebih suka selfie. Jadi dalam puisi pula, antara code mix, code switch ni, dia bukan macam saya cakap, saya bukan nak menentang. Saya tak ada pun rasa nak macam ini adalah this is a declaration of war. Ini adalah pengisytiharan perang ataupun menentang ataupun middle finger kepada establishment or suara-suara authority yang mengatakan tidak. Because saya ni laid back kan, and also rabak dan juga to an extent body surf, kolektif di Ipoh mendidik saya untuk man-man, untuk relax, jangan ingka, jangan kalut sebab saya perasan, saya faham kita kadang-kadang macam emotional kan, tapi relax so macam istilah tu saya lebih gunakan dari segi kreatif dari macam because puisi kan bunyi, dia punya rhyme tu kan. Sometimes I use English words to untuk dapatkan yang sama juga. Contoh yang terbaik saya boleh sarankan untuk baca Aziza Nafi lah. Aziza Nafi, ataupun dia sebab membaca ataupun mendengar dia. Dia seorang penyajak spoken word KL. Dia punya transition sangat smooth. Sangat-sangat smooth. Lain-lain selain daripada itu, Sheena Baharudin, Kazvini Muniandi, dengan Pavitra Sambu. Pun penyajak, semua banyak kan, nama-nama ni adalah penyajak spoken word. Tapi for me, transition dia orang lagi bagus daripada saya. Saya masih ada lagi macam choppy. Jack rasa ada competition tak? I mean, you know, kau average ni macam ada some kind of competition dengan orang-orang lain juga, poets lain. For me is internal lah. Because internal dari dalam diri. Competition. Because untuk Jack, for me, I don't want to compete with anyone. It's not a competition. Kan, kita bukan nak mencari siapa paling hebat menulis, tapi it's a competition internally dari segi seorang Jack Malik sendiri yang compete dengan diri dia sendiri. I want to be the best of what I'm doing. Saya nak improve lah. Nak makin lama makin ada, contohnya macam daripada Wannabe Sasau ke Sajak-Jajak, dan manuskrip ketiga ni yang Kelantan ni, something yang lain daripada manuskrip sebelum. Tapi pada masa sama masih mengekalkan estetik Jack Malik. Tentang projek yang Kelantan tu. So dah siap lah manuskripnya. So itu hasil daripada projek yang datang dari api pergi ke Kelantan dulu. Pauline ada mention yang ia tak perlu ada bentuk fizikal, sebab dia pusaka pun faham yang proses pengkaryaan bukan semalaman, bukan just pergi satu trip dah siap. Mungkin saya akan kena visit lagi, kena buat lagi beberapa trip, sama ada dengan saya sendiri kalau saya berkemampuan, ataupun
pusaka boleh sponsor lagi. I mean community tu bagus. I mean menarik lah. Bersama kena, dengan Macti, kena, Pak Agil dan yang lain lagi. So Agil semua tu kan. Dan jadi dia faham benda tu yang proses begitu. Cumanya ialah dia perlu nampak ada dah ada framework lah. Jadi saya hantarkan draft yang pertama, yang very very rough draft, dan dia ada positif reaction yang positif. Tapi for the time being saya masih lagi menunggu untuk menulis lagi beberapa puisi, dan mungkin ada nak buang beberapa puisi yang saya rasa you know it's an editing process, curation punya proses, sebab ada 3 bab. Dan saya rasa manuskrip ketiga ni adalah manuskrip yang betul-betul saya letakkan thought and intention. Macam contohnya kalau tanya saya, Wannabe adalah Wannabe Sasau. Wannabe Sasau lah. Dia just seorang penyajak muda yang ingin menjadi ingin Sasau. menjadi Sasau yang diberi peluang untuk menerbitkan buku sulungnya. Dan dia basically seorang penyajak muda yang baru mengenal puisi. Jadi puisi dia lebih attitude daripada teknik. Tapi sajak-jajak adalah is in the same spectrum of Wannabe. Dia boleh dikira macam Wannabe yang dah tua lah. Bukanlah tua, Wannabe yang dah matang. Yang dah calm down sikit. Soalan terakhir sebelum kita berhenti. Ini berkaitan dengan projek terbaru, you know, tentang Kelantan, Mak Yong, dan Jack sendiri pernah membesar mungkin di Kelantan juga. So bagi aku mungkin itu satu keberanian juga, sebab Jack banyak spend masa dekat Ipoh, and then sejauh mana Jack melihat diri Jack dekat dengan Kelantan sehingga you know boleh menulis tentang Kelantan lah, bahasa mudahnya mungkin. Sebab saya ada tanya soalan ni juga, antara kerisauan saya dan keresahan saya sampai hari ini adalah sejauh mana saya masih lagi ada sanad dengan Kelantan. I mean, sebab kalau nak kira kan, kalau hubungan darah saya rasa tak mencukupi. Sebab kalau orang yang kenal saya, kalau saya balik Ipoh, memang slang saya memang slang Ipoh. Yes. Cumanya saya ada berbual benda ni, saya ada menyuarakan keresahan dan kerisauan saya ni kepada Syed Omar Hussein. SOC. Abang Syed. Abang Syed ada kata yang macam dia faham where I'm coming at. Cumanya dia kata dia pun ada rasa benda yang sama, sebab saya tak ingat dah dia kata dia membesar di mana. Tapi macam Terengganu tu beberapa tahun je yang dia secara kumulatif, secara kolektifnya tak lama lah. Dan saya ada persamaan dengan saya macam tu. Tapi dia kata zaman-zaman yang dia berada balik kampung ke Terengganu tu, itulah yang membina dia. Dan masa saya kecil, saya suka Kelantan. Saya ingat lagi masa saya kecil, saya tantrum. Saya buat perangai kalau nak balik. Macam balik suka, tapi nak balik tu tu masalah. Sampai saya kata boleh lah 1 hari lagi, 2 hari lagi. Macam bargaining lah dengan mak ayah saya. Mungkin jiwa gedebe tu ada. Mungkin saya suka duduk, I mean, sebab akhirnya keluar daripada Kelantan, gedebe tu dah. Cumanya as I grow older, a lot of things happen. Arwah nenek saya meninggal, family feud, macam not going to go into personal, tapi yalah, perbalahan keluarga. Realizing that the trip is taxing to the body, penat. Melainkan kita ambil flight, tapi itulah. Bayangkan 8 jam atas kereta. 6-8 jam di atas kereta, dalam kereta. So antara sebab-sebab saya tak balik Kelantan. Tapi saya selalu rasa ada kerinduan
saya ingat lagi tahun 2018 saya dijemput untuk sebuah dinner, sebuah makan malam di yang anjuran Goethe Institute. Okay. Blue Jazz Hour tak silap saya, kalau tak silap saya. Dan selain daripada makan malam, Nur Hanim Khairuddin, Kak Anim, dia curate saya baca puisi di antara sela-sela dinner. Dan pada masa sama, arwah Rosli Shah Ismail punya artwork di print atas napkin, dan audience boleh yang guest boleh datang, boleh bawa balik dia punya artwork tu, the print. Dan masa yang sama saya beli buku Langkah Suka. It's a cookbook tapi penuh dengan, dia di-illustrate oleh arwah Isa. Dan ada satu bab tu saya membaca tajuk dia, tak silap saya tajuk dia berkata returning and returning. Terus it hit me. Terus something in me switch. Macam saya kata tadi kan, manuskrip saya the only manuskrip yang ada thought and intention. Sebab ia terus bila membaca baris returning dan returning tu, saya sedar yang saya teringat beberapa tahun sebelum saya menjadi pemuisi, saya ada membeli buku Rahimudin Zahari, arwah Rahimudin Zahari, Laut Tujuh Gelombang Buih. Itu antara buku puisi yang citra Kelantan yang sangat tebal, yang sangat pekat. Dan saya fikir, okay, saya nak buat manuskrip Kelantan. Dan the rest is history lah. Datang-datangnya saya berjumpa dengan pusaka, saya dijemput untuk ikut trip, saya mencari buku-buku lama, macam Taming the Winds of Desire, yang apa-apa berkaitan dengan Kelantan. Sebab saya rasa saya perlukan benda tu, sebab untuk Rahimudin sangat senang. Arwah seorang Tok Dalang yang prolific, selain daripada penyajak, and saya rasa dia membesar kat situ, membesar di Kelantan. Arwah Isir juga, dia membesar di Kelantan. So normal untuk dia artwork mutakhir dia balik kepada Kelantan, which is Langkah Suka, dia balik kepada citra Kelantan. Tapi saya seorang Jack Malik, apa yang saya nak balik kepada? Boleh tak saya balik kepada Kelantan? Itu antara persoalan-persoalan dalam manuskrip tu lah, yang mungkin saya takkan jumpa jawapan dia. Mungkin seumur hidup saya takkan jumpa jawapan. Proses lah. Tapi macam Pak Agi cakap, macam Din cakap kan, apa yang Pak Agi influence saya kan sampai ke hari ni. Benda yang paling impactful Pak Agi pernah cakap di dalam buku dia yang dia cakap puisi bukan jawapan. And saya bertanya dia lagi juga depan-depan, like apa maksud Pak Agi kan. Dia kata puisi kalau hang nak jawapan, hang buka buku matematik lah. Buka buku sains ataupun lah. nak menjelaskan sesuatu, mungkin menggunakan bahasa yang lebih mudah. Because poetry is not the answer. It might need resolution. It might need to resolve. Tapi kalau dia tak resolve pun, kalau dia tak menjawab pun, tak apa. Sebab bagi aku sesuatu yang bentuk pengungkapan yang bahasa-bahasa harian tak mampu lakukan. Right. Sebab mungkin penyajak kita, again, bukanlah tuduhan ataupun macam pukul rata ke apa, but mungkin mereka menyalah anggap yang persembunyian atau rahsia tu, ataupun kebungkaman ataupun kesunyian, kesepian semua tu, yang sinonim dengan seorang penyajak adalah terselindung. Mungkin ketidakterungkapan. Ketidakterungkapan tu bagi saya bukan bermaksud penyajak tu perlu sembunyi, perlu diam, perlu terselindung, tapi kadang-kadang dia tidak dapat mengungkap sebab dia tak ada jawapan. Sebab kenapa puisi bukan jawapan? Nampak tak connection dia? Dia pusing balik dia. Okay Jack, terima kasih kerana masa. Selamat terus terus berkarya. Thank you Din for inviting me. I hope kita boleh berbual lagi. 30 minit. 30 minit.